To, to. Lutudak no. Lutke. Hello everyone, appíng kumrísudung, Maina Lasing YouTube channel pé, paila rupai ngosinai ladung. Odokké namu kulengka. So, ngolu actually silo Jonai dutak, silo morning train do, odokké silo dubasang sarkang, mane bila mane video bonai tama, bila sé Bible ko dutak. Okké video mista du bona, odokké Majuli gokké, ngolukké mamo, kai bulu gídung, bulu machoko. Jaga kanggo bokol dutak na, odokké pédongé odung, émpigela jagamé kalamai né bidung, so, émdakom nolu video miss mapé end pé kala duto. Ei, de amin nolu bisu toka de amin. Hane suru. Bisu to. Sé Bible sapídung. Bible ko hab kita, Bible mobile pasung dung, apin molu tu bong olu so dope nam, dope dope mane. Dope. De kai kapang de. Iya bito kai de iya. Oh, pa. Aku he. Ikai bu. Katual de, bai, katual de. Are. Hau da. Oh. Ham to. Oh, daru. Ekdom. Halo kan. Apin ko dara supo pe. Ngolu. Oh, kalau kira do, mam do ini. Kakane. Kakane. Oh, gima, gima. Alai kulira, ayo apin dapoto de. Aida aimang dapoto. Daporang la. Daporang. So, ngolu apin sapin dogela, odokké pédong asakang kubong, odokké Bible kokké gelen nak kubong, odokké upak Deobar bazar kupoye. So, pédong si nong asakang kubong na. Ma parung kune nolu pédong asa to kune. Ayang ka jaga kai mamo na ma du ngai sé mamo bí. Oke upak pédong asulang kula ngolu. Gídakbo. Jonai sém kangkuk bopoi. Ngolu ka adai durang na oke sé mamo. Oke sé kai. Supak apus gídak. Deobar bazar. Blouse ledung. ডাঙৰ চাইজ হয়। এইটো 36ৰ লগত জুখিছে আকৌ। এতিয়া গম পাই যাবি নহয়। তাৰ লগত জুখিছে। Gílen tírakku supak station olo. Photo sori ekoi, photo mari eku olo odokké. Duman gela tinta train do geku. Rem rem pé gírakku. Station pé gílen takkubo, Murkongselek station. Odokké train to yapaye, tinta train do gítok geku. Sawung duman poi. Train é duksa mara. Are Guwahati dungna train da. Dekho to yapaye. Rickshaw do poi ngolu. Inam. Debo. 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 To, to. Lutudak no. Lutke. Badam. Noni, okko bitan noni. 3 taka jase badam ngolu supak badam dopoi. Oh, nokké lollipop. Ako di idém bina kai. Nokké kai de ya. Idém bina lai ngel idém. Ekta ko. Unje. Lollipop duan betul. Ekta ekta ngani bak koro. Ekta ekta. Sak bipoi na de mengo. Are to bimang are mo pekinda. Er gunda na bimang. Supak mamoni ki gora, oke, ondoge badam, badam dok. Badam silo dok rupei. Dok tai, dok tai. Train saporang ni. Kapora. Sil first time mamo train sangkeru ei. Jilka kapota orokke bila. Tenam bokke Jonai to apa siro morning do sangkeru pa tinta train ade. Gitoye koma toya lubo na. Orokke bola buda tahi mabul jaga kapota kana. Mane Majuli oi. Oke so. Oke so pa. Ngoluk so pa ingira jaga kaporu bona. Orokke so bula kape do me pora ni ridang ni. First time gíkídung Jonai sopei. First time Jonai gíkídung. Orok sangam dokubo ngolukke party. আ যাও, আ যাও। আধা ঘণ্টা আছে বাকী আৰু। Bye bye train. Bye. Gírakku tandaru. So, train duktakku. Train okka gige kulse ngolu mane okkai pataro gírakku. Sé agot do ngolu gíko potargai émpé, 9, 10 do sok school lo gíragai sé potar. Uro gíko. Abu ngolu apé potar so ngolu agot do gíng school gíragana. Oke silong gírungku 6-7 bosor murot oke sé. Ané singkoi ku ngoluk abu. Oru lai doson kinma oru pambulo sékoi. Bíko pami kuson. Bang ngolukké gan mobi ase buari kilise. Majuli mama butu ngolukké ekdom singer émdak. Aja ko sapak tobo. Bosa tobo. Motobo. Moto, mama ngolukké aipé gan mojora talano lekelok aida aima aja singer pé émda. Molu tobo. So potar so no wai mol gíbo kuma sé gíbo ikun. Oiya. तो रुको जरा, सबर करो। Jaluk dinang baibe. Modak bongém. Ngolukké na baibe, oye moye. Sa devi ma pamiko. Sampai gimana ini, aku sampai gísar supa nambah. Aduh, aku mau tunggu. Bila aku ngolu. Porong ajari oi aron pila lomda bai ko agla agla. Sé blok pisari ngang munna la potar majok. Ongom ji ai tu. Muntu ngo na kato. Atso kai mana. Kili kai bulu. Agotte hinani kiraku. Odokké gan koi mopa gan mokinné sé sé ko sin kamang. Odokké ngo ali sé tu ekdom sagoli al mane okkai algem pira. Tanne tarai sulam. Odokké so gírakku party é potar sé kangkanorak. Dumanola dungkandak. Odokké goru rakin kilise ngomong kalu na pira. Video sé mane oblik popai. So katta dutu. Gor karu. Re, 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 dupai. Ngolukké bau duk duk. Logo menjek pachu nam nam. Abu pasin pílen takubong, odokké ugum koi kubong, odokké silokké video so gílo ini bong. Ajoko mama belum gígo pato, mane Majuli bokké gísala ngoluk jago hém Jonai area sé majak kanggo pato bona. So, video dém kapé kato napénga, like bilang, share bilang, comment bilang, odokké subscribe bilang, odokké kapop kada mala comment ekta kobi bilang, odokké next video do aku réksulang ko pasilokké video do so bong, bye bye. Bye. Mamo. Bye bye. Next video lo kang. Love you.